Стационарон телефонты, интернеты, интерактивон телеуынынады лӕггӕдтӕн цӕмӕй бафидай, уый тыххӕй ныр Ростелеком офисмӕ цӕуын нал хъӕуы. Сӕ бафидыны хъуыддаг фенцондӕр терминалты фӕрцы, ӕнӕрады лӕугӕйӕ. Фӕлӕ куыддӕр ногдзинӕдтӕ фӕзындысты, афтӕ сӕ фӕстӕ къуылымпытӕ дӕр. Кары адӕм терминалӕй раст пайда кӕнын нӕ зонынц. Хъуыддаг лыггонд кӕд ӕрцӕудзӕн, уый тыххӕй базыдта нӕ уацхӕссӕг. Владимир Бабичы хӕдзарон телефоны лӕггӕдтӕ Кировы номыл уынджы Ростелеком-ы хайады фӕфиды. Ӕрӕджы дзы адӕмы удӕнцойӕн сӕвӕрдтой ног терминалтӕ. Фӕлӕ Владимир ног технологитӕй пайда кӕнынмӕ нӕ арӕхсы ӕмӕ хатт уымӕй стыхсы. Раньше на Кирова я оплачивал. Раздӕр мӕ фиддонтӕ фыстон Кировы уынджы, ныр дзы ног автоматтӕ фӕзынд, ӕмӕ уыдонӕй та ӕз пайда кӕнын нӕ зонын. Ӕхца къухӕй къухтӕм бафидын. Автомат дын де хца нӕ балыстӕг кӕндзӕн. Уыцы хъуыддаг канд Владимир Бабичы нӕ къуылымпы кӕны. Ацӕргӕ адӕмӕй стӕмтӕ арӕхсынц ног терминалтӕй пайда кӕнынмӕ. Ростелеком-ы кусджытӕ карджын адӕмы ӕнцойдзинадӕн лӕггӕдтӕ фидынӕн дыууӕ ног пункты байгом кодтой. Иу Дзанайы номыл уынджы фӕндзай фӕндзӕм хӕдзары, иннӕ та Дзӕуджыхъӕуккаг уынджы ӕртынӕм хӕдзары. На самом деле Кирова у нас такая... Кировы уынджы адӕм сӕ лӕггӕдтӕн фидынц тынг рагӕй. Сахуыр сты ацы бынатыл. Бамбарӕн сӕ ис, зындӕр фидӕн кӕмӕн сси, уыдонӕн ма сӕрмагондӕй бакодтам дыууӕ пункты. Уырдӕм дӕр ис ӕрбацӕуӕн ӕмӕ сӕ хӕстӕ бафидӕн. Уымӕй уӕлдай ма лӕггӕдтӕн бафидӕн ис хуымӕтӕг телефонӕй дӕр. Ныры дуджы фиддонтӕ бахӕссын зын нӕу. Лӕггӕдтӕ сӕххӕст кӕнӕн ис цалдӕр хуызӕй. Зӕгъӕм, чырӕ телефоны сӕрмагонд уӕлӕфтуанӕй спайда кӕнгӕйӕ, кӕнӕ сайты. Ростелеком-ы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй лӕггӕдтӕн фидӕн ис посты хайадты дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.